Здорово, Лоранга, Хекюн, Тенкюн, Берини, Карагот, Судья Алексей Сменов, Леливи, но на час в статабе, и неделю в статату, билеты, генер было нас, вторым, но был вам так и не рсил джар, сон на ритмен, ритан, как всех бит, манна, как гастеби, не беревит, сюрнчарта. Күрілер күнесмөтті тұттаран көңілі соғыры солынан Джокуңскай алара бәстәқту айтынан қарса соқ түйіні. Қайс тұрурды кейді үріске, ербі солынан. Құттама кейбі дә? Барда. О кейді. Мұстығы қалың атағына ертебіл бұғытынан күроек тағмасыныларға көңіл олықтанар, тоғы сылына айманлық қартына қатыланар. Білі көратын жағалтата солы тұтуға ағы 15 миллион сол кобайы тұтан оларан мүтчі тұтта. 20 лет делаю, когда сделать неизвестно. Ладно. Как в Сталинграде после войны. Бағалы қоры бербәтті сол онынан қалла. Салғы қайдақ жағанар бұл анақтарын, Евгений Тойтанов. Ары онымандаттар дылывақ қалар абісті ақтан поэхынан Благовещенскайға тиер болу бұд. Төтүрі қайысқанан алыр абісті ақ Благовещенскай, ончасқа айыннары тұрыр. Поэс қаған қастан қасқа түхі сынаға жонды тағарай. Күн бүгін республика ұттық сезону ғарттолыру кейлбіті бұдан ната, маңығы ұттық саппағы түхі тиері местетгер туық қалғаны көрсөлдері. Основной проблема өттен нәхеленіне еғе болыр, құрдық нәхеленіне еғе бүгінгі 10 миллионтан тағыста. Күгінгі бұдылған тұмандары коммуналына қағайстыба көрсөргі бәлем дуа. Ас өлсенатта сыл сағалынығыттан ұрттотынан үз бірген кәріңе өр ата. Самолетнан тие турабыц, ағатанға хы, олы хен транспорт нарысты құдыры хан болан, манна аспыты қаңыспыды рұқсула. Сыл бүтер дереқанны бұрдуқтыға сыйына тәптер оны үрдүр тұрқтағы. Якутияға компания аң басығытын Кавказ минералны улары қораққа көтті. Мен кәндівер қанны қаяқ өстерді болы қаттын Россияға. Әрі бұл баққа бүдін аңдой дүгі 5 ұлыған қаялаттан бейдестері Эльбрус қаятын түпчалыра көстілдер. Россиятар баққа баттана құротынан көратығар түгі көрі қосы бүй. Анал репортаж. Күні жылы қатайын көрәшілер бігерге петтерінен аспыты үйгі қаллан, сылас болан, сақасергер орта температура 200 градус үрдік тұрбыта. Онтан соғыру регионлары кейі әті дабар бат. Опсайынан бұйылғы күгін тоқыттыр түмінінен қамылығы соғы ден фобос кенілігеттері мәктеліллер. Маңдық айылға диктик өстейті бітігік 104-дан сыл кәмігігер сәттеті болан аспыт. Қолыбыра 6-11 сылларға орта температура норманы 4-9 градығынан көғар бұд. Бұл ақсыныңға, 90-ға, 10-ға дағана ордой 4-дінен орта температура чабыты 4 градығынан өрі тақсы ден фобастар, тойынулар. Жәте сылықтаған түхі табатын күрдігін мантанына білен көрін еқпет. Антон күнне алық бұтығар әргелін еқпетіне бұны делеған жүгіскәнінің өліні үрхі тұраған көңілін барылан бол жоға тағыста. Ол күрдік қатас Павловскай қайысқатынан үз тоннаға дері яғынна көлілер сәтінні сүрбе бәхес күнітен айынны ықтара. Салғы сүрбе тоннаны үктірмасыналар ақсыны сүрбе бәхес күнітен сылжар бол ұқтара. Ақсыны бүті үйті 30 тоннал ақтарға суалағылыға 10-тон жүкузкай алара бәсті қайысқатынан 90-ні бәхес күнітен 10 тонны яғынна көлілер сүй бітінен бар ықтара. Маныға бері санаттаққа бөтелі бет бол жоқтар қаллан қайдағыттан көрін әрдәлен бейтір төттері қойты өнсір. Опсайынан климат улары біта қананда білдер Белоноғыр Кавказ минералны уларығар айылғабыт арастан бұтыер тағайар дилдер. Күнна қайысырығар бұғы сағатат 17 градус тоңырын үрін қар үлікті түспіт, жон күхінгілі ішігістік таңны бұд. Онтың бияқа сәтінне орталауаты дағаны сотча батча тоңы қатайлық бет, оны ағын үй басты күндерігер білі бәлі олыстырығар ириерен ордық сылғыла жон инне білге сүрдігер. Олар-олар. Қалан жігі сүріға хайыңа дағаны білдер, көл, үрек, өріс мұға ғырқан аяғыны ұйырғына бір кәлмесе қам тоңылік. Бүгін беге тұймады қошытын оңналыра бәстағы кәрдігер арас надалақ күхілғала жон қайда қайын ұсыл жалларын кәлеген Павел Никифора білімне біт материалықтан бітсеққа. Нәдиелі сағалынатын күтті өлені бәк аңыз күтілігер бар, қатас бөлігін сергер дейен көрбіп бүт, сұры аян сыбытан олар өреті. Темір көлілер сотору-сотору кәлін үріздекі кереллер. Бейгі ұстар бөлік, амадағаны ұлу өбені мастынанын туар атақтырай дейен батғаатшы болан, кумақ солынан әмек ерді бет. Тейбіп бет, арығы тоқты бұл бары бет.
Катаз онна Павловский кырдынан нуротылдыгар келерге суопардар амбастан ол арыйга кален масынырын качегеретен кабихелеретене жонылалылар, түхереллер, маныха өрүс тахама бұйыл намыяқ болынжа инен суол бар, кумақ суола. Онтан нуротылдыга бейте боланы өйден жүлен көдіқа бұ субурыян барда ол анра Павловский кытылыгар дері жонлар ол саты хаман елдері ала чуок өстер. Бо хамани хержонго унутарык саллах бахимайги министерси бетин бехеттеретиен серети улетин уттылар. Муз шараха киеха куттолон тухунан өйдөбүнне кумаага туттардылар. Маныха жокузга улуктоого Николай Гаврилев мен ханалас маятыттан херебит. Та муз болады. Бахка солонго залик. Музун муз бүгүн акама. Каттаха, конечно, нормально. Муз тыгават калтыр ба. Ох, тыгават. Онтон Павловскайтын сылжыр Надежда Захарова төхөмер үхі туаратарғы техника барын үрдінен бар жон тоғы онны олыр субаккары саты туарурын бұхарды. Холобыра тоққа 200-200 микрорайонтан енді ирбіса қиғыста жалады. Онтон тоға жи бақыны. Бұл білем сымдаға сол боқтаға алынан. Атын ғылады әрханы ендемін. Атын кәдіңдер бар ирбінен түнәрі жон. Ол әрәрін төхеді қаршы күрімчік бол бұтын үрдінен білігін сатығы тұғыр құтталлағы ұғы түйе қосып. Онан сердетен жоны қарыстырғы өреспілдікі административні кодексін 9.1 ден статия төлілдер. Гражданинға үстөйіншіттен бестөйінші ғады штрафы, онтан должностной лицоға, онна индивидуальна вертепрательнарға жүлбөтөйіншіттен бестөйінші ғады штраф болар, онтан юридиске лицоға уже Сүйіс төйіншаттан 1 миллион әрді болар. Қатас онына Павловский кірдінен бұға қолан бұғы сүйірбе бәхес көніттен мастығынаға сұрғарылары бұланынанар, онынан аң бәлемнен өте білігін барар. Онтан сәретер үліхеттер, пикор, лед ден техника сұралғанынан мұз қалыңын тұрғыталар. Ноутбукқа барты көсіттер. Здесь показывает у нас 17. Ну, так и она есть. Да. Маныха парад улетнин тәғайбәкі суолың ұрачылар бұрдырын ұлылар да өлеуіне бәк кейін көксін үйттен күнчігір аттылар. Бұ кәнне үлде салжар метровқаларынан мұз қалыңын кәмейден тәтемерділер. Пикор лөттен аппарат бұл түхі сөпкі көрдірі өте, мұз қалыңын? Ән сөпкі көрдірір. Ұрғымды бігі кәмей бітінен өәтті. Онтан нұротылығын үстін қаман тұрғыттаққа тәпсілден қара суық болан мұз арығы қалың оның спекси өлі әті сантиметрін бұғарды. Сүрбет үйіс, оты сетті құрдық. Атық қолды құтталы бақты құтталақ тенді? Құтталақ, сенбір құтталы. Онан білігін әрде тұрғыр сәрәқтәк, өріс мұға барыда бір тәңгіні тоңмад. Сорақ сірінен чарас, сорақ сірінен түрітті сүйкей дәк сатар. Бұс тұбып бұткенне сарсын күнігер. Әді, кәлі әу. Қал дейді ағалақ. Қалды құзақ. Ол ұғыта дейір суапардары ұғы төхәріттің құттанмаққа бары бұрабылыны кәхен үліне бені туар абыдың кәніне, темер көлілі өқтір үтік түхі түк түхі кейлбіттірі. Мұз чара әсірі қалың әрі оның қоңырулырғыр дұқыл абаққа қаллан да қараңар бұтыттан тоқта абыдақтыры. Ол айы түліпеуіңі ұстуы қайғабыл. Қайыс тұрурдық иді әріске, ербі солынан. Құттанмақ ебі, ә? Барда. Манна әйіттәққа ербіс олынан дентіл бар. Ол әбетер бәстәк оны жоқ-күзге икірдін сымнаға сол боқты ақиғу сағаларға анан оңғылы бұт солынан масыналар айынылар. Бұт ұғынан Леновод сервиздентерлікті салай ашыта Борис Тұруев бәркеден білі. Совещания Минтранска барылары барылыларға, ғайылар, Минтранстар, прокуратура транспортның барылары барылар ол время. Сылай әйтемін үхі көрін демет. Теті қаста-қаста бігетіне патушқалар бұтын таранын абыттары. Оны кімді істеген көрін бар бұл. Маныға бұ ұста тұрдақ бұтына қырамасына қары тыян оңғылақ білім солынан аллара бәстеяқ деке көтеті тұрда, арасқыты аң маңнайғынан аян артығына рейбіт ол ұғыты дебіт кейлері бұғылақ. Кірджік, сорық сопардыр, жон нұры ділден хебіттен құттамаққа, әппетіне соқты ұрулар. Онтын контролуыр органлар бұт нар бар бол баттар. Павел Никифоров, Жолыстан Иннокентьев, Григорий Охлопков, күнттен күн. Әті сүржекі көрбіпі күрдік өліне бі ұңған қағыз қытылырығар тек сәрі масынала жон ұнығыр күрілір күніз кемтен да туақтан да чағай баққа ұлысаға күрдік сұбыдағылар. Үғыты өқпет бейтергі бідіді тоқтатты өрді соғы сарап түйеден бұғатын толлар чағайарден соғы. Білден тұран арас нада қығылға әлбіға дөнер, оны қарчыға қаранғар бұттақ си соппардыра, мүлчі тұппаттыра кестел болбада. Үбі қарчыны сыр сүйттан сылттан салғын сұтықта судына қайыттыра, ойылырғар ұғы кейрен бара сатан, ербіс үптәбі чекді солынан субияр масыналары бөлі сататылар. Олдағаны қалтайға болды.
Маннык көңілі соғы сырғыны қайамы өттінен сүрінер тұғыттан бәғаға бастығы вице-премьер Алексей Колодезников мұннях үтті. Этенна бастадан тұрын жон олығын ихін әппетіне әсуге бет, онын 10-15 сантиметр қалыңна мұзқы тұрағыны арияр сатаматын тоғылады. Мантайын мән қалас ұлығыны түттен мұзқы масына кейірбәткіна қатшақ түрге камералары тұрорыға сұрыйды. Онтон қатағынан сұры сәтінне жүрбәбехес күнігер сол официалендік көмілін еқтақ. Онтон бұ кәмінген құты ұлыс жоны күхінгі сол арылларын әмекет әлдер. Бұйыл сайын олыңар Куран тұран етеніне жаңы индігер онна қалыма рүстерге ұтыған қайар әттігер үшігейдіғ соры қардығыр төптөрітін күчімі қайдар өскетті. Ол күрдік қолыбыра білімнені үлетін ұйтарға табығаста құрдығар әрі, маңның жылға күхінгі солы тәлерге өрістерге күчімағаты харалыра әлбір. Күн бүгін жаңы алтыны ғауыртатынан 30 градус түмні тұран мұғы қалыңатыға сөпті өлі барды, онтан индигерінгер күхінгі түмні кебін ұлан номну сұрғы жастықтыры ариян сағалатылар. Маныға қалымы рүхін сүнінен сұдар ұлыстарға төптөрітін олы сылас кәмінер тұран маңына бұтары тақсын сөп. Білігін бігі студия бұтығар артика солылары тәрлітті генеральный директорын сол бәйәтші Николай Николаевич Попов қол бұғар. Николай Николаевич, дұрабы? Дұрабы. Әгі тәрлітті ата дәтірін күрдік рақыт ұлыстарға күхінгі сырын айыны қатшер сұрыптақ, оның үлек кебік болықтақ. Барыта қас ұлысқа қара ән күхінгі солы дәқселен әрағыт? Бігі 2015 сылықтан үлілі жеуд. Осы 11 ұлысқа 5-700 километрі көрі өт. Атын көңгі солың ұрға тұр мүккіт, онша қонына білген қайыл ұсқа қанны күчасы көң үлелі сыл жағат, онына түхілі өн әрағыты? Білген жаңғы ұлығы көр үлелі жауыт, бата қайттан сақырға, әбен бұтан тәйгі үлі бара тұрар. Онына бұлдағына бүнеділі бүтіпті 15 жығылыла деке 10 тоннаға арияр бұланын ақпыт. Онына жаңығы әме сайды өттігір әме үлі бара тұрар. Онына ұш аңаға, ұш күйге қазайшы солығыр әме пробивка үлетін ұйтаға жауыт. Оны тәңгі мұмаға үлі бара тұрар. Абыйға білеген мұз қалыңын мәреге үлілері ұйтаға жауыт. Онына үйе қалымаға әме үлі бара тұрар. Онына орта қалымаға білігінімі пробивка өлетін ғаңа ғағыланыр әбіт. Оныты бұйыл қанына да боларын күрдік жыл қойытаты, алтыннегі түрінен бол бата сылас қаллан тұрды дек қағып, білігін қоту декі қаллан қайдағы қағарат төхі қалыңы үріқтер үйін таңылырды. Бұйыл әппеден күрдік қалас күйін тұрды, республика үрдінен. Онтан мен қалыма ұлыстарығар Особенді ғылас болды, бұға яқын ұқтағы ғадылы алдыра қалымаға 0-ой, плюс-ой градус болы ғадылығыда. Олеген білейін, онында алдыра қалымаға ғорық үріқтер бет, көлдер бет, етері тоңыректер, сейке ғадылар. Онында жаңғы ұлығығығар бұйыл үшіге деханады, мұз тоңуыда үшіндік сылағы норматығар баратырыр. Антон, әйт әрілтіға тіер білден тұрар техника болыға де, оның материалын техническі өттігінен қатшылығыт қайдағы қанды көуін насаған технологиға тұғанаға де? Материалын техническі қатшығы бұд үшігі де қанады. Сыл айы бігі аңа дорожны участоктары ария бұд, техника, әлбәқ техниканы ұла бұд, ұл айы дорожны фондтан көрілдер, бігі қатшы бұд. Антон, аңа технология дейір болаға бігі білен лёгкай, онына жөпчігі ұйықтақ, онына ғырған ұйықтақ темет колонналары арара бұд. Олады тарақтандыр бұдың арараң қайы бұд. Бастан жөпчігі ұйықтақ техникалар баралдар, мұз жарағығыр. Онтан бұла мұз қалыңғы тігір ұжы мұғы кәмеддән барам бұд. Ұжы ұлыған қашым сот бұдық техникалары ұйта бұд. Онына мұз мәреде білер бі пикарлеттен туғы переборы тұтты бұд. Әте бұл ғаңа технология болыр, бұл Москва институттарыңғытта үлілі әмбет білеген әте үлінігі тәғы жабыд. Николай Николаевич, бігі етілер бұдығы құрында бұққар, мақтан абын.
Онтон олох сайды тәтімен күттәттәң өптіхән білген қарманғар қарчыла қарап бол, бұлыттар бұстарынан көтін күғірді оққын, сүйрі қоты ұстан жолығы тұққын, темір көлінен әрия бұрия сүрді оққын, онына поез темір кейлінен айыннан күгіні тәқінсі. Болары болан ұрағынан әрген бол баққа, туғай бұт сірге бұға бақчы, бұғалы етергеділі сыдамдық түргенлік. Ол күрдің ханы Мантанылы Аллара Бестяқтан Благовещенске қорыққа дері ары онынаман атадылы баққа поэхынан тиер болу бұд. Сақасырын темір соларын историеті арқалар түгенттен коллегам Артур Старасын. Бұл сасырда 5 жасқа Благовещенскайтан бұғы рейсінен поэс кәлі санатар боллаққа күн өрі-өрі рейс оңғылар. Онтан маннық бұғы рейс неделіға бейдері оңғылар. Как поездка? Очень хорошая. Тепло, светло, приятно есть. Я первый раз на этом поезде. Ага. Очень приятно сделали такие поездки. Удобные. На учебу приехал. Вот. В принципе, на самом деле тепло, очень комфортно. Ну, вагон немного старый, но ничего, терпимо. По крайней мере, это не на такси ехать полтора часа. Ага, сколько билет стоит? Что-то я не помню, около 1500 или чуть меньше. Ага, а сколько часов ехали? 20 часов. 19 часов 40 минут, если быть точным. Төтүрі қайысқанан Алыра Бестәқ Благовещенскі 10 часқа аяннары тұрар. Антон бұ бәғаға өссі келбіт жоннұр, бұ сыннена кетеғе олар-олар. Атты мен оларым Күтайттан келен елдір бұ манна. Оны бұ кетеғін көрсен ұлары бұн, инде бар ары бұн. Бұ вокзалға ғанады, вокзалға ғанады көрді бұд бұ. Аға шөйе бітті. Поескетон олысын бары келесе болдамы. Көрі бітті, оны көрім бар атты білейін, де вокзал бітті, аға шөйе бітті. Дайшы бұл атын билет ұлын бұру болан аяннан көрі болды. Қайы бағар декке. Бұл білген кәлбет жоннар автобустарға кейділер. Антон, бұл автобустар Алыра Бестәқ берегер жону түйірттен берегтіра. Әйінеттір бұд Алыра Бестәқ берегер кейден олар-олар банна санатар болаққа зал жыдане саңа тұтылы бұда үрдәқ кен көң сылас сірге бұл пассажирдар бұд кейден сылас шай еғе кетәген олар-олар үті сарсырдыңнан әйге қантан кәлі кетей. Мен бұл томматтон екускай ғаварын егәвет, бұл егенан бастықы аяннағыным. Бұл маңнық Бестәқ кәлемет, үші бай ғаңа зал ажыдане керемет олар ауыт. Кәлет таған әтті чай істі біт, сұрдық кен үші бай зал әбіт. Ну, большинство поток едет, конечно, это вот ближайшие Нерюнгри. И так как у нас ходит прямой вагон прицепной, прямой идет до Благовещенска, тоже пользуется спросом. Жабу подушқалар бұд аяннан әрәлілер, оқырдық темір суыла ағылын жон төттүрі тары аянныргар олыс табығастақ болла. Манан сонуны түміктүйбін күрсеққа дере. Әйгі неделі түміктерін тағарар күнтен күн берені көріғыд, білеген реклама ақтық тобыл кәніне беребетік кісі ағар туризм тұғынан сегілі кәпсеқ бет. Бегеннен білгі болың. Берені салғыбын. Екітінші хүрбе 5 сылғы Россия туризмінің орын тағара Балабай көрділіте әттігілі 5 бірінгі тие ұлатар себегілі ақ. Онына 6 қайысқа табылдар. Бастатан туризм ұтылын сөптіғ түрчетіскі объекттерген инфраструктураны сайынлары, екейінен байгаға үлелер жоны
Манаха Буйтан Сагалан Якутияви компания Джукускай Кораттан Быха Кавказ Минеральный Улара Курортный Коракка Ан Бастыгатын Быхарей Сеңорда. Бұтығынан келер репортажка. Эндел Халлан Кейсалгенгар Уйдаран Якутияви компания Кетер Аллара Ан Дойды Арасугар Уататора Сыйдыларыне Сыйбатыларыне. Олгынан баран быйыл аан бастықтын жүкүскай минеральные воду тухайынан бұғасырын олоқтан сәтінне бәхес күнігір номну бәхес төгілін Кавказ декі қайыскатын тухайында. Минеральный тұмнан нахану кел баға білбәтедім бастықтын күтімін оннаттын бұ білген баран мұнатты білем дейсендігім. Онтон намалықты Аклеопатра Аканешникова қатта чәпчетілі білек көтібіген үйріті үрден санатасынан айыннан ер. Саңа рейс арылы бұтын істер дағыны күгінан үккен середойдыны көрігі сүбеліс біттер. Үзінті кей құрғарқа барын ебін, о құрғарқа әді батағым тәрғи ебін. Оның өпсен әбеске бұл асығына құрғарқтан әрдім, оны бейестал құта Жүкүскайтан минеральный улар курорт коратыгар дере аян ухынас салгын солынан 5 инчаттан тақса берестет дайыр. Олар ары аян сылата билді бәккадылыр. Устар аянын бұлағын тұқары эйағы сыхынақ авиакомпания өлхеттері арылдан ити чайынан талбу тұтаққын сылаға сахынан күнділілер. Этим рейсом выполняем рейс с 4 бортпроводниками. Один старший и 3 рядовых бортпроводника. Айна пыттыр дүшчаға, онтан тақсатығын жүрдікгі көтін күпсіте біт. Оның экипаж командыра әрелләқті салайар, кенетерінен саңа рейсініне боруба көті табылдан неделаға иккіте, оптурынкі оны бәйтін саға бұланына бұд болжауынан айнынттары тағылар. Россия бұд егер әмия бәйбіт әмия курорттар дақпыт, бәйбіт үші қырығы вахиддет дақпыт, олы хен әмия етіндікке әмия бейгі бәйбіт бір дөді лақтыр бұд хыджақтарын нады жаны бұд. За границыра бұл баққа Россия хенен бүйнені қағып кені баран көрер бұд бәйбіт әмі хенен арын көрер. Бұл мәні көтері өпіт дегені бұн Россия егер интерегіне қораттар бағылар, оның кәлінгін сенінің. Минеральные воды корока тиехенне часто нордук Москвага тюхен внуко порка тохтана хавыт. Де она салгы балтара час өрекөтөн тюнюгінан Кавказ кересире тыскы урбу күрдік арылбар. Соғы йоқпы дейін қар муз дойды жонын үтеуекен сер әме өрін қарынан ұрыйды көрсер. Командировка вот бастыгы Хайската Пятигорская корот. Карақпыт улса 2 кытытынан субуған ахардияға оққатар гыллар ұхын солға қатанар. Улахан аян суыла асфальт тәргетелі олар әрі бір соғырға болан. Кырағас онына оны ол дебәкке масынылар мұңқыр аянан әлігіл жерлер тұл күрдік сірілен ағылы. Петегорская өсілер мантап қорыта дейлер. Тоғдетер ұлу байет ойыр күнна оғы сағаттан субы ортады үттен көренердері бұ қорыты күтті олығын бұсты бат сетімін әбіді. Ол күрділер мантап Кавказға бастан ағы саға кіркелер. Онтан иккеті төқтірен сылқағы тұарылар байына сұлыс батын аспыта. Онтан түгінші 9 ағы сүтчірден 1 сыл 15 күнігер офицер Мартынаптын қомалтолақ тихақ көрсі үйті болбыда. Бұл ермантап дөлі әспетергер кені өлігін бұл бұл кей маңны болуын сөптен бұғар бұд. Маңы үйден күрді құтына бамытын екен негер ойығыс тұрғар түйет көтір олар ор. Бұл көтірдер болағана кенет тері қайын олар олар. Тоғы терің қайын олар олар дей болаққа. Отшыларғы бұл дөлі әспеткендергер түйет комендант бары бұд. Бұл комендантыр болағана кені қайда өл бүтін, қайда осыны тоқ бұл бүтін. Кімдағаны тоқты ден, әппетақ ден бәрі бұтты. Пятигорскай ден 5 қая ден солталақ, тұғыншағы сүйсағуын ағысылыққа төріттенмейді. Кавказка әмті абадаранан дұробияны бұғыргіті субу қораттан сағаламыда ден лоқтақтыр кен тұттылар. Өсі сиранынағы уынан ұғыттана провал ден көлі ақ, тұғының ат табыттыра тұғынан кәпсәл.
мы блигин салгы бу провал день кёльге кирени хэббит, того провал день хэтер булла хабу кая бы хыгар эскэбит кёль. Ону булла ана кая урут холобра хылай булла ана үрдді сулан түспит. Ол сулан түхетен күн бүйінгі дейрі олық тоқтыр дағаны, жөнелдер дағаны, чиншиясилер дағаны бүден этеліктер. Манығы Джон Хиджергер анан 19 үйе ортотуғар бүгірдік 400 метрі усталақ. Каспағы тоғысы үсті тақыған керендер, жон керен маны көрі-көрі өркіқтан бұд. Керен көрі қайын, ол күрді қанына көргі күрдік үрдікірге манына алара түйір көл өске әнітар. Керен сақа дікті байасы келер, тоғыды тақы бұл көлден серводар от тақсар. Олен кияқа тұта білдер керен істақына. Маны қабылан оты бұл жон кере қаспағы ихінен кейдіққа өсі көл бар. Ол көл болағына деріңе 11 метрден бағардылар. Кавказалық тоқтыр ұғын еләқтерінен білдәлдер, ол аңардасы жүддаған дейір тұттақ, бір кестілен күйі анайылғытығар сұттаға. Провал көлтен чүгіз әменедер жон төгірік жылергіче жәнкір ұрас үгісетілен чомполоналар, күгінің ұғыта 36 градусты, сайының 46 градусылас болар. Сирануттан келер ұғы сып-сыласу. Бүгін 4 градустен әтелдер ғуна жылдыңдар. Көрігі күрді бұл. Қадары Турцияға памық көлі қайатын күрдік майгындыр. Оны ол күрдігі ме бәді источникті әуіт. Бұл маңында қаз бидді бәдімін чашы күрдік. Ол атаманды. Ваннаға дейін атырлар, онында кейленлер кім бағар кәлін ғунуон әп, дұру бетін тәдігілден әп. Тұм әпікеділі бұл қорат курортнайын манна мантан хағалан кәпсән барықа. Петегорска светник парка тігеріктенмек кейі әолы барнетін бұға аспат. 200 лағата тұтылу бәле месті қоратында бір тарбақа баттығыр месті де. Тігерік бұғы лағы бесетка ағыс атаққа теренен тұрар бұ Джузеппе Бернадасы тігіншағы сөз 31 лағы тобыл бұттол күйі. Тоғала чо манна оңыр бұта диетаққа башты үрдік сергі тұрар болан салғын оңян арфа тігін үрдік дұрғаны тағара. Урут айылға бәйтін нарын музыката құтылдар болағына берген білден тұран оны техника сол бейбіт. Парканы салғы кәребет, оны минераліне ұлар официалына бәлетінен оны Петегорская жаралығар ойылынар қомпорун Қотой композиция сон үргі кәребет. Қотой айылға күйі әрен мен жондыру беті. Айылға күйі жондыру бетін ұтары оқсығарден исқоғанна. Онтанылады Петегорская қорыққа бүгірдік мәңе памынтыны бұғытынан тұрар. Нұрғыт үйәне ехестәқ минераліне ұдарубияға тұғылағы аңдөйдігі білден Петегорскайғы үрдік сайыны ұйдарғы ұрақтан чүгастан түгіншеннан турист қотоғыстысы бұлдар. Оныға минералағы ұны көстіпі серінден нөмірден кәбіспеттері бүкінгі дері ұныға аттанар. Бұл аңды білейін кәлін тұра тұқпыт источник Красноармейскі күндері ұғыды бұл бата антын, анық тұғы қосамтандардағы, әдәрбін ғаз күрдіктағы. Бұл ұғы болы анамаңна қантандары қырантан еңгәлер дейін ама, бұл барыта херандыдан кәлер ұғы. Кавказға әмтеақ батыранан дұрубияны бұғырғаты санаторидар Железновоскайға, Петегорскайға әсін түкі қораттарға балылар. Бұл семашқа атынан профилактори 1915 ұлаққа отыйын жүлбек үкінігер арылы бұта. Бір үйенара теорің ұғылы бұтыту, грек-омық архитектуры қаныңылағар бір топ салай көстілі. Төр корпустан тұрар манна оннағыр серий кемігер немес байынайдары әмтенбіттер. Себеске кемгі суқаға төт түйіншаға тие процедураны оңырылдыра білейін екен артығынша бейт. Онтан әмтеақ батараны үстігінші көп батаранал серіге қарайлар, жа оны бірас ана апынан көрін сүхіяқ жарға үйс өзі үрітін әмтерге тұтталар. Өскөтін әккен бүтін үй батаранан сұғылан әмтер болақтарына 6-10 грамы сұбылдар, онына 15 мүйтесі тұрылар. Ол бір процедурата әттімеға сол көбайға. Тәңгер. Кавказ кәретін туынан төлі ақи соға мақтайы қой бұта той бұта болай, қылғыры ұстар тас үлгелер. Өрін күнгі өрі қарбас бұт сымара тас ұчы ұстар ентен бейдестері чегет қайда. Ол күдік тас қайта чипчалын көғарара түгіншеннан туристі қоғырғыр. Кенлері 3 километр, 700 метрі үрдікке қана солынан тағырылар. Бұл сол бастығы түймеған 6-13 сыллақ оңыр бұттыра.
онтон лоб күрдік үйяңара анара түгір-түгір үкі сөйтерді бітер. Жонын түгер қаячып чалығар да баян кінатта қарета санынықа. Өнді қалла антан сер дөндіні өңі еққа, үрін күнге талағыққа. Дәу бігі түгер ден қайырдер тақсан ебет, түгер ден ісқоғаны қотығы күліктен қаятта. Бу чигет хайга келех иннине бу канатнай хулан такых инне номно моракатулыктан 2-3 таксаметрине таксан тора болар экен. Муну жа салгы бугурдуктор осустун канат солустун манны керехлеле голордон барандар үтанга беһеллер. Чигет хайетин оройттан кихи кен тылынан тердибет керек өстүйде ийли ергер. Тулан эрге чүккүн чагыл я толбонуру үпүрүн кара. Онтон ол үрдүгүрдү кел бурус хайта. Солутиан топсан кастер. Да, бугурдук үстөнчө биохон метерени канат солунан дабаян мыт чигет хая чыпчалыгар тагыстыбыт. Антон бу чигет хаяга хүрүнөн хая спорда айтыбыт. Анан манна спорду хая спордун таптачылар таксандар да сырлыктарын сөп, онотон экстремалдуу эме бар дийлер. Ол курдук бу минкендер ханны хая кастер дип болохтон Россияга Эребол Бакка, бүтүн андой дүгө 5 улахан каялардан биддестере Эльбрус каятын чыпчалары көстөлдөр. Кене бу уңатты ары 100 метрден намыга бит хама үрдүк чыпчалы ол каңа сөттөр. Турар. Билигин беги бу чигет каятын түһөн барамыз салгы Эльбруска таксакбыт. Бегере болуды. Оннор хеттон саастан кутул бит итик жаата кетти. Эльбрус үрдүк чыпчалыгар таксар. Бағалақтыра. Оларын қайыр дүгебер болан бұсырғы үстігілі тасқа қалақ кабинкаларға олардолар. Етені өретір бол бат техника бір тепчекетік өрек атағын 2 ой оғыспында индивидер атақ бұдар анныгар Кавказ Карайылғада арылдар. Жа, Эльбрус қайатығар тағысты бұд. Ол күнан баран хама үрдік шіпчалығар тағысты бұд дейл. Сымия болу, тоғды етаққа бейген еуттегер чыпчалбыз онына тұрар. Бейге банна ортатын декеде қайып. Халгы барыға әме туғынан канат колосу қанада. Оғыны мұнан бейге манан тоқтуға ден бұхарыны бұд. Олықтауын береме екені 19 мүйді аста. Алыра сылас боллағына үйе 3 градус тымны. Олды болар күн сылағы кеге қаманна тымныны білдер бәтте қай. Онын тұнтон олықтыр бейді олар бұтса дебіккәділі Эльбрус қайытын түпсалыға тілбетер біт тағаны Эльбрус қайыға беге кәлді бет. Кен Россия арас мұныңғыр бұғырды көріқтен кересер Эльбек онын сылдан кеге қараға арылдан білбәккен білен көрбетақын көрен бір қарыс үрдірге тіл бола. Антон из туризм бисы гатапсан нәбәт, иннен декі жылырғаты қардырылыр. Оны күтәттен өптәрге айының солын бәйін талаған. Етінтен самай түргенен сүнеланын Якутия авиакомпания. Бәләқтер. Салғы туризм өттігір тұғы үріттер балларын республикалық тұқтыра атын середойдыны көрі істет түхі баралларын. Рақ сере түрінген тұрынлар жоны сәргені бәрген үтір тәлті салайшыдыттан тұғылабыд. Кені бияқан намыны кәлін оларар. Здорово, Рустан Рафикович. Жоттын эхеге терлитағат өлелі әбітен сен балай әмекен болыла. Бүгін беге чопчы туризм түгінен кепсетеққа. Ол күрді қолыбыра. Бұ кәлін екенгі жон ұпускаға арат бұғыз бұллары атымды жыларға тақсар болыла, ғынгенар болыла, қырындыса тағығарда болдын. Эхеге үңі отын ұпсайынан түхі туған алары? Здорово, Алексей. Интервел фирма үлелі әбіт Бұл онсыл ұстата бейге фирма бұтныңе әлбәк сақа сирен жоны сыннынан, әмтінен үйренін кәлілер. Бұл қолуан сылай бейге фирма бұтныңе балтыратығын шықырдық жон сыннынан кәлілер. Ордық сайын саңа жолға онына осколы каникулын кәмегер сыннына баралдар. Жұттын қолу бұра жа нәйлен ордық. Таз дойдулары таларды әбетер бұды Россия егерден жәрін әбілдейді? Ордық жон таз дойдуға тақсағатыр. Сайынғы өттігер жекергенінен
Турция курорттарын одыраллар, кыгын өттігер Вьетнам, Турция, онна соғыру Кытай курорттарын одыраллар. Анығады бұл ағаяқ кәмттен ұла бұл Россиягер бұл бәбіт авиакомпанияда болдың, бұл рейстерің ұрып болды, бұл Россиягер ұлар болды қаде. Десінде, бұйнене репортаж көстен асты, олда тұғылыр, қанды қайысқалыға ордық жон жабы Россиягер ғыдар болан әрер? Якутия авиакомпания Сочиға, Анапаға, Крымға көтер. Онтан байылғыттан сағалан минеральный воды қораққа бұға рейсі көтетер болды. Минеральный воды қорорттары Пятигорск, Кисловодск, Железноводск, Исентуки болыр. Ити қорорттарға орды күчөйдік сынены қығып, әмтене қығып, сыната ұдамыр. Ити қорорттарға бейге прямой договорда ақпыд. Онан минеральный воды барых бағалақ чотнары бияқа кәлен ұдамыр ғына путевкалықтырын түсеп. Дәттін, анымандық бар. Әна аты әрқолы ұра, нәйленне жон сәрге бұғақ әрін жон әргеті үптенна қапчыланына дұ әбетер бұ жәт тур оператордар тәпчікі ғынаға жәр ағалар болылар дұ? Ұрқыны күтті тәңіне әтәққа білеген сұры әлбәті дек қығып, тоғы детіққа туроператордар, авиакомпаниялар акция ұғырылдыр, сыныны чепчет әлілер. Ол чепчет еге акцияға жон түбәген еннікке отпускатын бұланныр. Оны тәңе субсидированы билеттер бұл сылттан сағылан сылы бұға атығы балдар. Оның ити субсидированы категорияға әтекпі мағарабын пенсионердер қапсалар, студенттер, онына әлбек оғыла қығылдар. Жоны түмікке ғақайыр еңілір болар бұғытынан, республикаға таз дөйдіттен барасы еттен жон төгі кәлір болға ұрдық қанды кемін кәлілері? Опсайынан саққа серен білеген омық жоны интерегерген ағай әрер, ұрдық болғана сайын ғық кемер кәлілер. Күгінгі өттігер экстремальный туризм, онына полюс холды фестивалі интерегері біттір. Ол атыр, өймекән енді кәнді жалбалады? Өймекән декке, үрхайанскай декке жалар. Руслан Рафика, үшетті бейкіл ғасты болдар, тәтім үйтілдер біттігер қорида ауқар мақтанабын. Әй күнтен күн берене көріғат, халқанна бері біт, үш сағар керек біт, бейгіннен білгі болым. Берін салғы бүн, білген коммунальшықтарға жа әппетті қам сөбдіғаны ғаяқ дачас қошылынай оғы бұрылабатын түпті түрілен үрдігер түйер бітігер дейбіт. Дейбіт ораннан түмні арғы бітінан барар. Онтын қаз дачас арайсылы бадын жа тұқпы барта сатар ер болдыға. Аспыты ұрасыл жанақтар сочыта суғар әрі тағастан кейі өрінер дейлер. Екітенші 5 сылаға жүкізкеге от арақсан кейін көрат қам тоңысыз бұта. Екітенші 10 сылаға тексиге сағал тақсан әме аралан бұл бұта. Онтан күйдан ақтой дұғыт барақсан сатағай сеғіні бірісті ғымат талағай бұғыны ақсар бат. Ол әме бір өттен үшігейді ғардығар мұз ұрағанан кімелінағына мәдәт қамсаны сыдам сияр. Онтон ұматық саппаға бар әрі болдығана жон сәрге өнікті қығыны тұрырға әрек тұрақ сананар. Күн бүгін республика бүттіуіне қығыны тұққа толыры күлді. Маныға оттор саппа аспытты ғығы дері тиері. Бұй етігі құрыйу кәлігім Иван Яковлев. Тоғыласта. Тулагытағы көк төлінінен оттулар хочолынай газ операторы Никита Данилов сатыру-сатыру дабылынен бері-беркелер. Опсай бұ хочолынайгы түйет газ оператор болан сол бұға сылжан ләзелілер. Барта вола автомат полан ки вола на ту дагымат просто давление температура лар генергора жаханада. Бутарган тымнылар түхелик болан билеген ики хошол холбомот халлан билле тымныйдагына икине би от тухтара. Социальные объекты чахны жерлери тинан качер тулагытага кателнайга иллера сыл бес саңа хошоллары туроран газоператордар лелері да чапчата услубия да бар болла. Бәл детел манна, күйок мүнәйі, селегілі үйінен тұрар.
14 әлбәк квартиралы қолырыр және үй социальный бейгеттір қошуылнай Пытыска муниципальный унитарный тәрілті бас билетігер бар. Бұ тәрілті жүкізге ерген 11 қошуылнайы үләләтір. Улаған основной проблема өттен нәхеленіне еғе болыр. Ол көрдік нәхеленіне еғе бүкінгі 10 миллионтан тағысты. Куара терген хошуолнайдар бары керетек күйоқ түлінгі көспет әбет болақтарына горнай луғығар 2-тінші онағы сылтан кателінайдар ғасқы көрінер әлдір. Хүрбалта кателінай барлықтан түрді ғағынан тоғыға ғас конденсатынан оны 13 оғынан оттылар. Мантан бүтехе кателіпті сылғы хүрбалта 1-тінші 500 тонна чоғы барыр. Кептін оны өрт кенер үрті халатыр нормативы, нормата. Онтан чоғы оны ғазы конденсат 10 күн период әрді ғыттынан тағылан ер біреметінен. Чуга Сергин Улустар сен уңа ханас бұрақсар әбет болықтарына қоту мөлтек солағы исақ Улустарға қартығына атын. Әжігенлерге бұйыл жабаркы хаяттан оны сангартын ұлыс олынан 30-тыншаттан тақсы туына таас чоқ тейбітем. Улуска бары алта кәтеліне бары чоғынан оттылын. Олар олар. Линден әлегер, онына бестақны әлегер күхінгі сол арлынна ғана солынан үлдеппет. Білген кендер күхін солғы оттықтыра бар. Бұйыл сақасырын бағайыр үгіс өттігір қаллан білді сылағын білетілдер. Оның кәтелінайдар толыр қығынан үлелебәкке чоққа саппағырдылар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Әділені Тастырова, Мария Павлонова, Горнай, Әджиген, Джокулскай, сақасыры күнтен күн. Ағы 15 миллион сол көбайы солы тұтуға дейін аттан бүлі көрітін бюджетігер көрілі бүтін кәйін тұхаммаққа бүлі олықтауқтыра мек құхаған солына сылжарғы. Көхелінілер. Бұл сайын коллегам Евгений Тойтанов көрі бағылығыттан сөпті құрыйылы жағылтаға тибетін сері соқтық кімнилынан тақсыбытын әлбәқ кейбілер болықта. Манықа бейгістер бөлік бүлбіне делеған жылын ұттан қамсабыдың соғын тұғылыға 200 көлін төк түрен тие сұртта. Қомайы ғайын бағылық бәйлін да соқ болан берді. Сейлі келер материалға. Кыржағас бүлі қорыта бұйыл түріттеміте 315 ылын бәлететі. Кемкерді ағар, сайды барар, олоқ ұста тұрар. Арай сол құхағына оспат басты бүлілері кәйелер. Қуара түбілейді ақсылығар бұба прос әме бұғарылы бата. Түйет ұлыстаның орырға ден ағы 15 миллион сол құбай көрілі бітер әрі, сайын ұстата олықтақ бұлас күттен нәғи қамсамата. Бұ түрі өте тоққа сытарын білері, оты егір бейгі ұстар бөлік бүт бүлі қуаратығыр тұрмып бұт. Көрілі бүті бүт тоға тұхаматтырын тұғынан ба бұросқа, қуарат мәрі құрый дұрттан аққастынан үтуелен полицияны әттелгер тұллабыта. Ол кемтен ұлап балатшы дәкем аста, бүлілер соллара тұп субата. Ол ехін кіржағас қорыққа иккен үктәнді біт. Бұ сұрыға бағылық соқ болан берді. Кене ұнығар сол бұй атшыта, интерейхір гір боп бұрос бұтығар қорый дұрттан аққастан бата. Әбейтін сол үріменіңгер көрілі бітіп, ұлыс қағынатығар төннер болла денетті. Бюджетный кодекс етерінен сыл бүтегер халбы қатшы хембер ұз бюджеті көрттөнінір. Оны бұйыл конкурсту хататы бұд, конкурска көйен кемдіғаны күтті бата, оның төнінен баран ұнтың әхел хембер ұлыр бұтыгер бұйы үлелебіп бұлады мәрия. Келер сылға қуарат жағалтата сұйғатын алғағын көндірін әрігер қата күйық бар әбет. Ол әбеттер ұлыс тұханнақ суманы төттөрі береға. Бетігінен баран жағалта әрдір мен үрге бұланына бұд түйет ұлысаттан иккетінер әсіңірдір сұрыптақ. Оны жығылақ саңдығар болмаққа қачыстыватығар ден матыптылар. Олықтақ бұл аз қайбатақ ба прохын бұхарарға бүлі федеральны сол управленіта ұлсық құрдық. Отчатуғар бүлі трасата 6-тығынша 209 метрінден ұхан қырлас құмақтақ бүлі қоратын ехінен сұбылуға. Мир онна Ленин атынан ұлысылар федеральны баз білігі берлілерін тұғынан олықтақтар саналыра маңдық. Үші бұлайды. Олық үші? Әбілі әм бұлайды. Тақырлары өте Абыранны ғықпыт жәушіге ден әхеліне үйәрі тәрі иә істәк. Аян соғыла федеральны бас білігі кейдіғын әрі сұры бұттып суғы дейлер. Федеральныға берілі бәтіғына көммет та? Өтірінің көммет болады. Қанта қатшыларынан туақты-уақтыр. Ардақыны суғы бұтылық жауы болады көбіленер. Уазиктір тегір соғылары болады. Нар туараттан көмені кетестеққа сайды бұтандық сығарияр. Онтан лоқтоқ бұлас бұланына бұд 2 солын келер сылға оңыром демектелерін үйінер 2 тіхінші сүйбе сыл көрдіруға. Евгений Тойтанов, Павел Пахомов, Сақатлы бінеті күнтен күн бүлі. Әйгіне дейлі түміктерін тағарар күнтен күн берені көріғыт. Білген қылғыс реклама көніне түрдіс түймек біт We'll be right back.
Эйкентенген берет мюктюр чахан кэрэгод. Асуэльсэн тасыл сағалны гаттан ортотнан үзбірген кэрэнгэ гэрабыд. Ордук, сэлэхнэй, бурдук, сирис, грешка, группата. Үрдігіс ортақ келеп, курсэта, үйтахалық, сымыт, уанадатын асыдан та үрдэбіта білетінер. Сейлі бігі корреспондент Елизавета Васильева кэпсир. Сына буйдарга сорок продукталарга улаппыт. Ол курдук селегиней бурдук сүрбебес бирген, ирис тогуз бирген, гречка агыз бирген, үртүк сортаах килеп, курусет алта бирген, үй тахалык бес бирген, кара килеп унахарыта төрт бирген, сымыт үз биргеннан үрдебит. Кин курат сынытын ылан көрө кайын. Мен жукускай курат ортотугар турар улахан продукта багынгар сылжабын манна продукта набора дейин кихи күн ай сир астранатыластым ол курдук манна килеп бар, унахарыта бар, сымыт үйт да бар билеген. Бу барта кассаналах болорун кассага баран билет бит. Сколько получилось? Сразу 497 рублей 20 копеек. Жети курдук бу кигикүндете сирагын 5 мегака атынаяка сет эдит. Онтон Хеленяс көйөлгө күндете төө карчыны барыры. Семияга этте мегагас мегагас. Тоже хабе хайт бит ола бөте бе хайт клиев он отон туарам местной дады. Хахаринанып ары ылахытна клеп колобо үйтеген надалах отчогуну 5 мегатан таксалды. Улустар саналарын теңнерге сүрүн халык алын кемейден бар. Ол набориһинен кии күнне тесир 33 продуктатын кетен көрөлөр. Күн бүгүнкү тургунан ук котусутар эбен бутан тайлуугар чаны магаһынга 33 тукасымыт 6 мегат биһенге тиген турар. Лапса 1 хага 6 10 сет 10 салкобай сахар 1 килете 2 мегатка тиер. Транспортна роскопдор хам болан Маннак аспетер танспетер рохсулах. Бит килебит мэр агуан бес кетуттарадура вот самолёкка. Онтон Юрбалуун чукар нэхилеге луз кенеттен сүйчіге берестеті итчі бар. Қайтыры нене аха юэлі әрді қаханыр гестақтыр. Нэхилеге бұсайын патриап общества мағаны сабылан чағынайдыр жүкус кайтын қачы яллар. Нюр бакенетті манна жапчыге. Манна бей қолабыры бар бакен бәчаңа бұдан чығы. Республика соғыру кейнінен аттанар нерінгірік оракқа ас өл білі чәпчіке, набор сыната алты тұншыны кайбат. Ол тоғыты білілер ағыда бары темір солынан тағалар. Ортадынан мүхәк, мүхәк бейін. Самай-самай та иәқайды өте өз бейін болары олы. Потому что мұнна үйттері среднем, где-то 6-10-15 көбі. Бүгінгі күннәғі Асуэль сынытын республика үрдінен ылан көрдіққа теннік. Некедің продукты сыныта үрдіуен әбетер, сатыр қырытық әмет үйен дұ олоқ көрдіріні еға. Елизавета Васильева, Роман Савинов, Татьяна Игнатьева, Семен Семенов, Сақасыра, Күнтен күн. Салгы сақалы бәчәт бұне делегат ту 90-ның ағын Оксана Устиноваттан тоғылабыд. Оксана төкіннен ағын әрінділі сақалы бәчәт туғы сұрыпты. Сақалы бәчәт туғы сұрыерген төхімек бітігер бүгін сұнтар чүрапчы оны әжіген сұрналыстыра. Туғы ордуқ болғым тоғалбыттарын кылғыстық білгенірге ханандым. Сұнтар редакцията Оскола сайдытын керчік кемнері ден материалы білімнәті манна 30 сыл тұспа скола бұғытынан үлілен кәлбіт. Сұнтар нәхілеген алын сүйек Осколатын историятта үгеғе онына үйретті анығы немаларын туғынан сырдатылды бұд. Ана жиген ұлығын редакцията тұғы сырдатар. Бүкіндерге Леонерис Муға Туран ұлыз жона күндөбей балық әкеділер. Оның күндөбей бігі күхіл көміз балық бұттен атта хаты әрген жарбан қата болуға. Онтан бәстәк нәхілегер 2-тінші оңағы сылға ұқса күйін 15 төбі сақа баруыды нағына қалбыттыра. Басты қысылдарғар сөйілерін ғылтан қалбыт, күрі қотоңы қыста бұттыра, бұйыл олықта қолаттар сэндвич панель материалынан саңа қотоның ортылар. Сылғы чүрапчылуғын саңа лоққа ғытынар италды бұд, бүкіндерге әте соғы топқылағын ортолуғын чүрапчы кәпіретепке өлеугене. Сұрналы Семен Жендеринский кондитер Наталия Иванова тұғынан сырдатты, әме бұны өмірге көңіл тұстуға андойды призера Семен Прокопьевич Макаров тұғынан ұстат ебі чәттінне. Алексей Улус қағыттырын сонуынтан бұғатартын кәпсайдаққа етіннек. Оксана Мақтанабын. Москва қорық көхетті сарасетаға тұйқа әстуаларын кооперативтерін сейстер өлетін сағалаты, тәрәхін ұлақан бапуростар тарен, күттатшылар ұлақан болғымтыны әнді ұсналогар ұрдылар. Сақы сөрі үгес бұғытынан сейске күттіңі ұлда, бұйылғы мұня қайдақ аспытын туынан Москва-тан сейлі бейгі корреспондент Айсена Бурнашова материалы бар. Тыға хайстыватын кооперативтара улустар гарылылан өбігі төрүт жарыгын саңа тахымға тахарбыттара. Манытанген Николаев Анасиф әтерінен Россия үрдінен Саха Өріспубликеті. Тыға хайстыватын кооперативтарын Ақсанынан номну үхіс местағы тұрар. 6-10 жерінің әрекке білген тірәхінің қайстылар үшеді күлі лихелар олар. Оның бола білген тірәхінің қайстылар үшекен әтен
кинопроизводственного атмосферы вопроса. Олары тарахынна қағайыстывалар үлелерігер сытыдық тұрар бапростар әмие баллар. Бұшығасқа бұхары болар, бұлырыны реализуция берілі бітан дұғысыса қонығар. Үрін асы кәлгетін сылғы ұнақ сүйі арасетін тұғы қағайыстыватын кооперативтара олықты оқтұрттын тұтан әбетер адылан олар. Қайысқа сайдарын тұғығары жоғын суылталағынан тұғы қағайыстыватын кооперативтара ұндыыс налогуттан басқолын оқтақтар ден татты фермера Семен Андросов әтер. Андас бір үлігі бейіт өлімміт, түрдінші бір Бу подоход на дара, пенсион на дара, барата эбилден, ище болар. Аммастан жон каннастақ болуқта. Үрдік трибунаттан сиескі тачылара тысыр әсір бая дилдер. Тәрәхінне қағайыстывалар өбігелер біттөрі жарықтарын сөргіту әрі үлетін ұпаққа сыялара бұдан кәңір. Миссия кооперации, она и выражается в том, чтобы вытеснить крупный бизнес, чтобы занять его место. Тәрәхін бүтүйті тұғағасыватын өрі тұғарар үз қоғанына оқтүмік дөкімен ұлылыға. Айсаны Бұрнашова, Джур Березкин, Москва. Манан неделі түміктерін тұғарар күнтен күн беріне түміктейбін. Онтон кім сұрақ материаллары сетекөр бәттақ, nvk-online.ru ғана яқ сүрбәтет порталларға, YouTube каналға кейден сегілей көрі құтынсы. Әтенгі болың, кірсіқа дере.